ใหม่ early ปะ on, one thing I'll say ตัว too is ถนัด when I was looking at a lot of their แบรน drafts, ด์กาลิ they โอ often have multiple แบรนด์ forms อา of กาลิ engage. Their team styles have a lot of CC, อะไร a lot of ใช่ setup, แต่ไม่ but ใช่ then คน they จีน also อย่า have เล่น this เลย kind of แจ็ค like อะ carry threat in the top side. So I often like a lot of their drafts. ที่เฉิงหัน And จี้ both teams are kind of building towards some team fight with that kind of 4-1 setup. Yeah, and as we're getting into the second part of the bands here, you're seeing Galio, you're seeing Akali band away, both sides kind of looking towards those mid lane pools. Remember that for Loud, this is a team that likes to be ahead หยิบ early. ตีโม่มา So เคาน์เตอ yes, ร์ you've แจ็ค got a Hecarim that can make some of those early ganks if he wants to be on the devastating charge, but I want to see these last couple of picks continue to have some early game presence and some playmaking to try to get these guys off to a good start against Beyond, ไอ้ผมช who มพู are นี่ใคร not วะ a very early game focused team. วาโกะ No, I think their วา laning โกะวะ strengths, วาโกะ not, หน้า or excuse me, laning ยัง is not โอ้ their โห strength. They're not like หัวชมพู 1v1 ไหม people เนี่ย in the finals. They were actually able to find a Hariyah lot วะ of kills. They got แบรน kills ด์ quite a ลี bit โอนา against แบรนด์ the ฮาริ voices, ยา and they แจ็ค were เดียว still ที่ taking ตา gold ตึงคือ because บิน of ถู some กต้อง laning เลยครับ differential. So บินนี่คือ it is the something that I best think แจ็คละ the team play and coordination, Hush is really good at finding angles, especially around mid lane. We're going to see if they can make that kind of work. Now with the Amumu locked in as well, like I said, multiple เอา forms of มู hard engage. เอามูมูใครสะด้วยนะ Lots of CC, lots of help trying to stack up that plasma there for Kaisa. Having Wako be able to dive in with everybody else. ทำไมวะทำไมเป็น across อามู the มู table. We กู could ไม่ see เก็ต some เหมือนกัน more powerful engage here with the Nautilus. Like I already mentioned, they've got Seraphine, Hecarim, they've Nautilus. got Seraphine for the follow-up. It feels really good. ไอ้เหี้ยอีกทีมเหี้ยนี่ก็ไม่เอา Especially if you แค can รี่ shoot her ulti out as Hecarim is galloping ไอ้ forward ทีมนึงก็ before แครี่อะไรไม่รู้ to get the extension on it. อีกทีมนึงก็เซราฟีนแครี่ Combos, and Nautilus is going to help him. Yeah, Nautilus Seraphine is a surprisingly strong shoving lane as well. It doesn't necessarily insta-lose the way you sometimes expect to see like tank plus Seraphineใน Seraphine ล่าง sometimes struggle in lane. It can get the shove and Seraphine win กลาง some trades. It'll also make life ใช่ very ใช่เซราฟีนเลน difficult ล่างถูกแล้ว for มันคือเมตา Wacko เว้ย on the วิธีการเล่นเซราฟีน Tyson เลน there, ล่าง whenever อ่ะ you're ก็คือ flying in, you'll have depth charges down your สาม way, ตัว you have ยืน Seraphine, สาม Farm, ไฟเตอร์ Sluggish, สาม a ตัว lot of แทงค์แล้วก็เซราฟีนรีเลือดเพราะว่ามันฮิวเป็นหมู่ แล้วก็มีเมทตัวหนึ่ง เป็นฮิวกระแสเลือดด้วยนี่ ใช่มันฮิวเป็นแม็กเฮดพีมันก็เลยฮิวแทงแรงไง Does Minji throw down the gauntlet and say, all right, I'm going to blow you up before you get the chance to scale? I would love to see the LeBlanc picked here. Minji has some incredible ไอ้เหี้ยหัวชมพู playmaking. I ปฏิ really ภาณ like ไม่ได้ watching his games. He finds good โอ้ angles. โหใครตกกล้องฮะใครตกกล้องเมื่อกี้ Support member Brand's กล้อง having สั่นเลยนะ fun ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ as มึง that เห็น meta กล้องสั่น shifted ปะ to being more about AD carries, ให้ and เตะ he กล้อง was วะ able to step up as that focus became onto the bot lane situation. But I think Tinons is the true ใน main เอเชีย carry ไง of this team. คุก You ไก่ have to remember back 2014. I'm sorry, Europe. I hope you're in bed, but I gotta bring it up. Kaboom! The one that blew Alliance out of Worlds ฉันบอกแล้วเอเชียมันเก่ง none other นะ than แข่งเขาหยิบ Tinons กั in น his last Worlds มัน appearance. เก่ง Way แต่ back ว่า then. You คน talk เล่น about ทั่วไป history ไม่ of มีใครเล่น esports. ไง Yeah, it's a new organization, but Tinons อาเซียมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่มีใครเล่นเพราะมันเล่นยาก So one of the things I'm looking at now that draft is all done, again, going back to Beyond Gaming not being strong laners, not looking to make a whole lot of things happen early. They do not have high stats in terms of kills or damage per minute. They do not have early game objective control. When you look at Wako, when you look at Minji, these guys are not exceptional laners, but it's those late game เอาเลอบลองลัดพิกด้วยนะเลอบองอ่ะเป็นเมนมินจิ get some wins. They are มินจิเล่นเลอบองเก่ง when they secure Baron. Definitely, they are more focused on หยิบ team มาเจออาเซียก็โอเคทำไมรีบหยิบใครสะเนี่ยผมสงสัยเหมือนกันผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องเอาใครสะวะแครี่เมตาแม่งมีเป็นล้านเลยแล้วหยิบตัวสองคือหยิบก่อนฝั่งตรงข้ามด้วยนะ For the side of Beyond Gaming, มัน can มี they แผน push อะไร through ปะวะ these lane Beyond phase? Can they get these kills, or can Loud weather the storm? อามูมูมันไม่ได้ลาดพริกนี่อามูมูมันพริกสามปะ And on my little prep paper ลาด here, พริกมันเลอบอง almost right across the LeBlanc, aisle from each other, I have อามูมู Beyond หยิบสาม Gaming, แก้อะไร Loud ไม่รู้ damage เหมือนกัน stats, and across them for Loud, ไม่เข้าใจ kill ไม่เข้าใจ and เฮียอะไรเลย death แม่ง count หยิบอะไรกันก็ไม่รู้ So นะ if I'm Loud, I'm trying to force this อามูมูพริก PvP สี่ at level 3. โอ้ Get เมื่อ some กี้ไปลง dives, แรง get some มา plays, ว่าเรื่อง be มูมู ready to โคตร fight เกิด and get in their face. แต่ Take คู่ advantage แรก of มัน the ก็หยิบ fact อามู that มา this is เหมือน not กัน a นะ team that plays for those early leads. กูว่ามันน่าจะแก้ Yeah, we'll have to see if they ไอ้ can นี่ make that happen. I think they can play แก้ม้า one of two แก้ ways, ม้า so they can play that really aggressive angle. You also จังเกิล have ดูจังเกิลติง very strong level 6s with Croc, Brants, Tinons, obviously Seos as well. You can all make มึง some เห็นยา big สอง team สอง fights ขวด happen. เลนกลางปะ And here we go, man. I'm เดี๋ยว excited ต้น to see เก this มมัน one. จะ I've ท heard already ำสิ่งที่มัน so ควร many จะ people ทำอ่ะ pandering to the Loud fan base on the analyst desk. All the way around. เดี๋ยวไม่ได้เดินมาหวดกัน Yeah, ต้น no เกม one trying to piss him off, and it was เรียกว่าแข่งกันออโต้เลยอะไรแรงกว่า แข่งกันออโต้ใครกดยาผิดจังหวะแพ้ You know, the L for Loud.
I don't know if you saw that. That's like the whole Twitter thing about that. Yeah, I saw that. It หัวก้อยจัด was เลย Mateus made Portillo, some yeah. kind of a tweet, and then there were 480 responses in 30 minutes, and they were all the same memes. So the Brazilian fans definitely move อาเซียน as มัน a ไม่เก่ง unit. ก็ They กากเล strike ย as one, and now we need to see if their team can do the same thing. Another big contrast between these two teams and the way they approach League of Legends fundamentally, when you look at the junglers, when you look at the side of Loud, and you look at what they're going to do early แล้วเซจูหลุด on, เฉย they want to make plays with Croc. He wants เกม to แรกเลย play นะที่เซจูหลุ towards ด those มา solo lanes, particularly คือไม่คิดว่ามันจะหลุด protecting the lane ตัวมันดู for ยูทิลิ just ตี้ the farm. จัดๆ Whereas เลย for Husha, มันทำได้ he's ทุกอย่าง much บน more โล of ก a นี้แล้วมั้ง pathing guy, min-max มัน those, ยืนท็อปเลนแล้วมัน maybe แร not ง go for as many ganks, เวลา but เล่น he's got those timers ticking. ตีออ Yeah, โต้ and I ที really เดียว like แม่ง what ล้า they ได้ did ทุกอย่าง level 1, where Minji hopped the wall with LeBlanc, put a ward down to see the start of Croc and the rest of แป๊บ Loud. นะ To เซฟเวลา give Husha, like you said, that kind of information to know where he can potentially be แจ็ค going. แม่ง Both เดินตี junglers ตั้งนาน on the ฟิล bot ล่า side of the map gonna แทง have พาสซีฟ just ทีเดียว knowledge that hey, Hecarim will be ง่าย meeting ขึ้น me in these solo lanes. Right. To be expected, like we said. โอเค the bot เซฟ lane เวลาแล้วนะครับ can ทุก get คน explosive if someone gets hit by a hook and really misplays, but realistically, for Beyond Gaming, they're the ones who I feel like should be pushing the อ๋อ pace of the ดุง game มาเล early เวล on, หนึ่ง whether that be working with your เคลียร์ melee คี on ป the ไม่ top ทัน side with Fiora to build up some stacks, get เอา some คืน game เอา onto, คืนเลเวล 1จะไปเทรดเลเวล 2ให้ชนะเลยเหรอ เกินไปเปล่า Nice little engage there from Cios going after Kino. Oh, And we're Kino's going. ready to strike back. Cios at about 250 HP. Both supports taking a couple of hits down here, but it was Ignite spent by Beyond. No summoner spells here for Loud, so I'm going to give the edge to them. Yeah, like I was saying, Seraphine and Nautilus surprisingly Brands. strong 2v2 in the early lane phase, able to get that Ignite out, walk away just fine. Gonna survive that เรา early จะ on. รีพอร์ต Like we said though, mostly focused on farming. Gonna be okay. Here is where my eyes are gonna be on who can get up there and influence this lane. Oh, Husha yes. coming in already. Husha making his way up top as Robo Yeah, wants to หมู crash ป่า the ข้าง wave. Croc is around. He's going after his own blue buff. He shoots off the Scryer's bloom. This should let Beyond know that he is down there in his own jungle at his own ไอ้ blue เฮีย buff. ตีวอร์ดเฉย Husha's coming อะไรวะ top. Robo immediately deploys the counter strike. W2 from Husha does แจ็ค hit. แก๊ปเอาปั้นไดอิง Have the ทำไม rest อ่ะ of the ทำไม CC เป็น available. แก๊ปอ่ะหรือว่าเทรด Not ยาวกว่า quite. ฟิโอล่าวะ Robo's able to walk it off. Ah, Robo gets ด้านล่าง stuck เอา there. มู่ Husha ใคร not สะ able to เอา get ละ the E, I guess not in range เอ้า potentially. มู่ But มันจะไป the เทร high ด finish สู้ไอ้ is นี่ได้ไงวะ enough, able to just walk out of there. Doesn't Hey. even lose his flash as we see more fighting in the bot lane. I'm so wrong about this พลาด lane. พลาดไปนิดนึงมึงช้ากว่ากูแป๊บนึงนะ First blood over to Seraphine. One รออ่าน immediately มันคือ coming กูลด back ลงมา for the เพราะว่า Kaisa. แรกเห็น Both พูดผิด bottom เลย lane carries are on the Oh. board. Not able to get the second kill there. Wacko though, happy to pick that one up. Will be very เอา important. มู่ I มัน feel เทรด like กับ for นอย him รุด to ไม่ได้ become the late game ดาเมจ DPS นอยรุด threat มันเยอะกว่า on มาก the backside. ในฐานะซัพพอร์ต Brance, though, very happy to pick that one เอา up เลยดู himself. ไม่ตีโค Yeah, I ต was รแรง watching เลย Brance's stream เวลา a เล่น bunch heading into this game ตัว with มัน the หวน Champions โง่ Cube ๆ popping ชัน off. There was that legendary Speaker game that we were talking about where he got a 30 bomb in it, but it was Brance's POV everyone was watching. He was getting in there มึงจะให้กูปิดหน้าต่าง and วะ already Oli kind of popping off a little bit this game. I think this is a บอกโอ pretty ลิยังมีฟิโอล่า even trade overall, but I do like โอลิ seeing มี the ฟิโอล่านะเว้ย aggressiveness. If that hook lands, it's going to be a much easier trade for them able to ฟิโอล่า actually เจอ finish off quickly. แจ็ค Seos there just not able to get out. Yep. Tried to get away from it, went for the flash exit, but Wacko had the aim there with the plasma. So, hey, a 1-for-1 trade เอาวะ ain't Analyze too กูบอก bad. ฟิโอล่าชนะเว้ย 6,800, so a very slight gold lead here. โอ้ย for เหี้ย Loud. กดรีพอร์ตเร็วเกิน Part of that, of course, is going to be farmed back up here. You can see a much อ่า lower อ่า state อ่า of อ่า the โอ้โห farm. โอ้โหแล้วไงฮะ Right there. แล้วไงฮะ That's so much of what this matchup comes down to is whether or not Jax can get the stun on Fiora. You can see, even though he got it though, he ฟิโอล่า loses ส that กินนัก trade. แข่ง Yeah, ซะ still ด้วย pretty difficult pre-level 6 แต่ before กิน you นี้ start มันเห็น getting นี่ your นี่ ult. จุดอ่อนกัน Just getting those third attacks in there. ผมที่เห็นชัดแต่ก็ตีไม่โดนอยู่ดี You see the wave coming in. Croc เอ protecting อว่ะ him. แต่ Croc, Mr. แจ็ Worldwide คแม่งโดน himself ฟิโอ has ล่า played เข้า in แล้ a วตัวไม่ number หนีได้ of regions. He's very familiar with multiple different play styles because of that. I feel like แต่จ he's ริงๆ been มันคือ exposed ตัว to ที่เคาน์เตอ different ร์ฟิโอล่านะ regions, โดยธรรม tendencies ชาติ and whatnot. So he's been kind of the จาก first อะไร time วะ he's won a คือกด E domestic หลบ title ออโต้ in อะ CB LoL this อ๋อ time มันหลบ around, but has คิว been ได้ someone ใช่ไหม who has ได้ยูอี consistently ใช่ been ป่ะ performing ฟิโอล่า across มัน the เคาน์เตอร์แจ็ค And you เพ know, ราะว่ามัน talking ลิ about ฟ the โค้ด CB LoL, it's ปี pretty ของแจ็ค impressive ได้ when ไง you look at Loud อ๋ as อ an หมายถึงฟิโอล่า organization. เคาน์เตอร์แจ็ค Because ใช่ they ฟิโอ showed ล่า up มันเข้า for ออก League of อะคือ Legends แจ็คมันไล่หวด season แจ็คมันเป็นตัวเดิน They ตี have made playoffs แต่ว่า each ฟิโอล่ามัน split หนี except การเดิน for ตีได้ spring เก่ง of this year. แล้วมันก็ So เทร the ด first half of this เก่ง year กว่า was ด้วย kind of that was their trough, that was their ตอนไม่ได้ trench, เลือด and now they've ใช่ bounced back in ใช่มัน summer, ไม่ได้ and เลือด they're here on the world stage. Yeah, I think Brance, coming in as a rookie in spring split, being able to live up to the expectations, help them win that title, finishing fourth in the regular season, having a pretty strong playoff run. เขาจะต้องกดอีโมดกันตลอดเลยหรือไงวะ promising for this ไม่มีเหี้ยอะไรทำ organization. เนี่ยยืน Kids ฟาร์ม still
still leveling up and already getting world's experience. You saw that graphic. Him versus Wacko is night and day with compared to some of the people he's going to be laning up against. Just the fact that he's 18, like that's
That's 14 years ago for me, Mark. That's โอ้ I feel really old. Let's not go there. Look at this trade in the top side. Robo, he's in some trouble, man. Fiora just whooping on him early. Lee Kai really doing a good job here in this 1v1. Of course, Robo would love to be able to stick around, farm up some minions, but it ain't gonna happen. The wave is pushing back towards Lee Kai. Yeah, Lakai already getting a pretty good lead in the top side of the matchup. It's surprising to me that they took the Jax for Robo. He, especially in past, felt like was a lot more weak side champion. BYG ได้มังกรเฮ้ยทรงดีเว้ย Does play some แต่เงินตาม like Olaf and whatnot. He can play the Rumble, these kinds of things, but generally the กูเอ team ละ style did not seem centered around him, ง่วงละ especially given how the meta evolved to be bot lane focused. ดู And ทรง to ปาร์ take ตี้ that นี้จะ Jax, I wonder if they อยู่ really just อยู่ไม่ถึงจบนะ maybe didn't do the homework to think that Sejuani must be going top lane, or they just said we don't กูยื่น care. ไม We ค์มา think ใกล้ we can ปาก just แล้วกูว่านอน play into Likai and we're not that worried about him. Well, Robo also has the highest kill participation of any top laner in play. เฮียเกม He's สลับ not a กันดัน guy เพื่อน who's ไม่มี normally เฮียอะไรให้ just ดู going เลย to แม่ง sit in ง่วง the ชิบ side หาย lane, push in the game 1-1 and 0. บวกกันตอนมังกรตัวที่1 2 3 4 บาลอนหน้าป้อม Play แค่ some นั้ of น those bigger fights, so I'm interested to see how that goes for him. That Cull, he's still stacking that up a little bit. It's going to make his laning a little bit weaker, especially compared to something like the Sheen on the Kai for these quick trades. Yeah, definitely ramping Jack up off full for shade. the Jax, but I do like his มาฟาร์ม activity. มาฟาร์ม That's one of the things Robo's really good at when you คือ talk แบ about บ that kill ปาอย่างเดียวเลยเหรอ It's not just อ๋อ champion, แต่มัน but ทำให้เด้งเลือดด้วยวะ mindset ก็คือ about the game ได้ too. เลือด He คืน does เว get ลา out of ตี lane often, try and สาม make หน่วย things happen. ไม่ค่อยอยาก I was ไปนับ wondering if Croc was มัน gonna ก็ go ดีนะ there when ตี Minji เรื่อย took เรื่อย over. ก็เด้งเยอะ It's just so hard Jack onมัน the ตัวตี block, เลย right? นี่ Because she's just going to W back. Yeah. Especially for Hecarim, who needs to hit you at the right angle to knock you forward. LeBlanc just sort of never lets you. Plus, when you're not 6, you don't have the kind of fear to make sure that you keep running in that direction. But the fact that we haven't been talking about mid lane thus far is pretty good for Loud. I think you know, Oh, the long side of the matchup does feel Lang pressure Lang to be making things happen. Oh, yeah. I mean, Tinone's quietly having, what, a two-wave lead. Feels really good. The Azir here nice and early. LeBlanc not being able to get a whole lot done. That chain just flies out into Timbuktu, so not a whole lot of plays. Almost hit me. Whoa. Getting going here in the mid laneไม่ใช่สกิน as เวิร์ Tinones will just continue farming up, shoving out. The power of that Azir ไม่รู้ cannot ว่า be เซิร์ฟแข่ง understated as we มัน move เข้า forward. ยั You ง can ไง see Cios hanging out here mid, going for the dredge line as Minji jumps ก็อาจ in. จะไม่ได้ใช้ก็ได้จะมีบั๊ก Yeah, Skin just a little World. flyby there, seeing if you could get a cheeky hook. ตัวอะไร off. อ่ะ Maybe not even kill, but อาเซียไงสกิน flashes, เวิร์ of ปี course, นี้เป็น given ของ that อาเซีย Seraphine was on ส the กิน reset. แบบว่าประ We go จำปี round อะ 2, gank topside, gets the jump in. There's the โอ้โห leap เรียบ strike. ร้อย That's เหี้ย what แจ็ they ค were ตา looking ย for. แหลม Jax ชิบ is หาย into ไม่ his มีวอร์ด mechanism, no longer ready to go. They stun him up with the E. วอร์ดไปไหน They're gonna อะ get เพื่อน the chain CCE. คุย Easy CP money เหรอ for Beyond. Yeah, you could see What? Croc showing up just a ทำ little เหี้ยอะไร bit อะ late, deciding it's not อ๋อ worth เมา going ลิ in ฟ there. เมา We're ลิ probably ฟ holding another kill over, but here's the rest of Loud. And there's the rest ทำไม of ต้อ the งถึง play. ต้องเล่นอ๋อเพราะว่ามัน Not in time to เพราะมัน go ฮิวตัวเอง down. ได้ฮะ bad. ก็เลยไม่เล่น False ยีพี alarm, แทน everybody. แค่นั้นเลยพี่บอก All right, เอา not เปล่า gonna เอา actually ดี play เอา with ดี the มาซ้อน Brand เพื่อน does มา get ฟาร์ม Sulfur up to the top side, so it looks like they are eager to start off this Rift Herald, given that เพราะว่าตัวมัน Zeus ไม่ was ต้อง up in พึ่ง that ฮิว area anyways ใช่ไหม after that ไม่ถึง little สเปล mid ฮิว เปล่าเปล่า Alrighty, Rift Herald is ไม่เกี่ยว always ไม่เกี่ยว nice แค่เอา to ที get ดี here มา early on, มาเพื่อ especially ฟาร์ม if you secure มานา it มันหมด before ไง 10 มันเป็นตัว minutes. เวท It means the eye, as long อ๋ as อ you เออ drop เอ it อ in a ว่ะ spot ลื that's ม not out มัน in the middle of the ต้อง woods มานานี่ว่ะ somewhere is going ก็ to คือ get แบ you บ that สมมติ plate value เคลียร์ในเลน of แล้ว nothing มานาหมด else. ก็ But it looks พี like พีกลับไป Beyond รีฮะ will เอ้ย now บอสกลับไป have รีพีพี themselves มากลับ dangerously มาฟาร์ม close ต่อ to running out of patience for us. ใช่ แล้วก็ซ้อนเพื่อนได้ด้วย Yeah, we'll see if Loud want to contest. Wacko did make his way Oh, up. I thought he anti- was just hitting Amumu. turret blades. They're actually โอ้ gonna fight. กลับเข้าไป Oh, ดาเมจ Cios, ไม่มี you're เลย on the เฮีย front line. BYG Does Kino wanna go for anything? มึงดูวาโกะยืนตี They find two. Cios still nice and healthy. เฮ้ยมึงดูใครสะดีสัตว์ Broncos in ใครสะ the แม่ง blue เดิน shot, ตีเดิน but ตี now เดินตี Beyond แล้ว could พี่ be อะไร in a ไม่ได้ really เลย bad spot. เขาไม่พยายามจะไปฆ่ามันด้วยซ้ำ As they ไม่ continue พยายาม to จะไล่ kill. แครี่ด้วยอะ Benji loses his clone, but that is it. No deaths เออ either side. บวกกัน But นาน Loud ที่ has ไม่ way มีใคร more ตาย health. How did no one die there? I thought for sure someone was gonna drop, but nothing ends up coming through. Brant's hit a nice ใครสาย two-man ยืน ultimate ยิงแบ though บสนใจ to กูหน่ buy อย the control to get the Rift Herald. So Loud coming out ahead on the tail end of that fight, did not find any of the kills, but I think the young 80 แต่ว่ามั carry น for them ยัง coming ต้ up นเกม big อยู่ด้วยมั้ง at แบ the บ first Rift ของมัน Herald ยังไม่ fight. มีอ่ะ Take another look at how it went down. Yeah, so Minji is just trying to get some early poke Oh, off onto my Sales. God, That hook Lua. missing puts him in a bit of a weird spot here. Kino then gets followed up. He's getting targeted down. I like the ult Yeah, flash also, out. yeah. Things ไอ้ look เหี้ยไม่มีใคร okay สน here. ใจไอ้เหี้ย Jack ใครสะ Croc เลย has มึ the ง ult out. Don't really use it on anyone, but ไอ้เหี้ยปล่อย เกม มึ ให้ ง ที อยากตีเหรออยากตี from มึง both มึงตี solo ไปเลยมึง laners ตี of ไปเลย Beyond เหี้ยมึงตี Likai เลย and Minji both kind of running forward. They're able to get out because, hey, very อยาก mobile ตีเหรอ champions, เพื่อนตี but เลย like you said, เอาเลยเอาเลยเอาเลย Loud coming away with that Rift Herald now. Loud
wild with the Rift Herald. We'll have to wait and see where they want to drop that one. One option, one opportunity, of course, is just about a minute's time from now. The Drake is going to be spawning. You can always use it as a distraction for that. Yeah, no Drake priority, really. I mean, Beyond did grab one, but it's not been the focus of the game.
so far. It's a really interesting position, I think, for Loud โอ้ here เล่น with การ the เชี่ยวด้วย material because Robo's falling นึกว่าจะเล่น behind now up to อัพเดทช็อป about a 30 CS deficit. ชี่ยว There's a big wave crashing. He'll catch up a little bit, but ในเกมแข่ง normally กา in ร these เชี่ยวเดือ matchups, it's like let's accelerate the Jax, let's get him stronger, but they don't really have Cryo in that lane and probably won't for the rest of the game. แต่ละ Unless ช่องมันได้ถึง they ไหม start ครับ winning team fights and then he gets the กด gold. ผิด So อยู่ you're นะเว wondering, ลา do มัน we ติด give it อะ to ไม่ the รู้ดิ Azir? Do we ก give it to ถู the ก bot รู้ lane? สึก การ Try เชี่ยว and มัน break this turret? There's มัน not ทำให้ศัตรูตี obvious เพื่อน like, เรา oh, เบา this will ไง give them an insane power spike. It's just going to be ประโย an ชน์มัน influx แบบ of gold, most likely for the Azir มัน around ดี the กว่า turret, like you said. And the ตัวเอง scary ตายก็ part ได้เดี๋ยว about ทำดาเมจ these เพื่อนน้อยลง carry ให้ตัว versus แบก carry รอ top ด lane matchups is when you 10% fall behind 30 15แล้วหรือ CS, when 10 you're ป่ะ just stuck เมื่อก่อน underneath your 12 ตอน tower, นี้น่าจะเห you ลือ feel 8นะ really, 10 really useless. It's Oh, not like okay, you're an okay. Ornn or something that can always just ไม่แน่ sound ใจ the horn and have a massive team ไม่ค่อย fight. Yeah, top lane's a bit of a wasteland. In general, where the most unfun matchups occur, sometimes it's melee into range, sometimes it's these kinds of skill matchups like you're talking about, where once you fall behind, there's nothing you can really do except hug your turret, try and farm up, and not cost your team the game. เอ้ย Just kinda เกาะ love โด it. น Beyond ถังเลย are trying to เบิร์ดชุด stop ใหญ่ Azir from ส charging วย in, but it เก็บ ain't ได้ gonna หนึ่ง happen. ได้ด้วย Two plates ไหล guaranteed. ต่อ Won't ไหล get ต่อ any more. ไหลต่อ Hino ยิงวาโกะ engages. ยิงวาโกะ เวลา ยิ ใครง สาได้ยิงแล้ว Already got him. แล้วเริ่มยิง Mid-G เข้า gets himself away, goes right back มี in ดา the เมจ fight ดาเมจ now. จากเพื่อน However, they're still looking for another kill. It's Theos who drops, and Husha picks it up. ใครสาระเก่ง Beyond มาก get ครับ two. ไม่เกิน Beyond ไป find 2 ถ้า kills ไม่ in the มี mid เพื่อน lane. นี่ This แม่ is งเอาไม่ลง exactly what we're talking จ about. ริงๆ Their นี่แม่ง strength ซอยนาน being แบบ as a ยิง team, working as a เข้าอยู่ unit, นะแต่ก็ multiple ไม่ได้แบบ forms of hard engage. แรงข Hino นาด can นั้น go in first. They drop all their damage onto Tinos, but then they still have enough follow นาน to อ่ะกว่า find มันจะ sales ยิ on ง the back แบ end บ of ว่า it, which will also get the second dragon in their back pocket, exploding their gold lead. แล้วเดี๋ยวเล่นเวท And I talked about Husha being a good jungler in terms of his pathing, knowing when โอ้ he มันสุ wants ด to ระยะเลย deviate นะ อัน from ติ fully clearing, ส knowing กิล when he เอา wants to หมู่ make these plays. This guy's been setting up some good stuff นี่ here หมด for แล้ว the ตัว team ข so นาด far. And what a snipe. Just getting him before he can get the dash out to safety, the chain CC combo blowing him up. Wacko able to follow up with that Kai'Sa ultimate. And then here, T-Tap it's a แล้วนะ nice เมื่อกี้ easy ไม่ได้ chase มอ down ง sequence. เยอะ So เยอะ much. หนึ่ You ง can see CC available. It's very hard to โม get ส out อง once you're in there, especially for a Nautilus default champion. So สองแพ็ค feeling very อ๋อ good now for นาฬิก Beyond หนึ่ง Gaming. 3 Yep, both of their big CC Haken engages Slayer ฮะ are presented at by 3 out of 4 Mastercard kill participation. The Kai'Sa for ต่าง Wacko ประเทศเขาพูดนะเว้ย also at 3 out of 4. Balon Completing Power that Play Kraken Slayer now. That by is Red the Bull first mythic บ้า item completed in the entire game. Feels เกี่ยว really อะไร good กัน for วะ Beyond. Yeah, he's gotten a nice ก็ acceleration. สปอนเซอร์ไง Loud do. I don't. Wow, I think I would say they have the that's scaling Red Bull advantage between Baron. Seraphine and Azir and Hecarim and how they all are going to combo together in 5v5s. Yeah, Butเป็นงูหรือเป็น you กระทิง still ก็ have to ไม่ be รู้ very concerned about how you end up taking those 5v5s because eventually, if Beyond get far enough ahead, they're controlling. As you แล้ว see right now, 2 wards already in เซ the enemy จู jungle, ซันไฟ still ลู away red คิง buffs. It's a tough team to face check Well, into then with they the might amount of do. CC they have. LeBlanc burst coming in and just instantly blowing people up. We'll see it right here potentially. Yep, we're talking about some burst. Tanones tries to get rid of him, stays alive, but it costs him that ulti. I like the fact that they went for it. Unfortunately, they just didn't have any damage close enough nearby. Sejuani and Amumu are a great setup, but somebody else has to get the ball in the basket. Maybe not the most เกม threatening ม่วงไป combination ปะวะ there. Get the ult ไอ้ out of เหี้ย Tinos คือ like you เว said. ลา They ไม่ can บวกมันก็ช่วยทำอะไรให้มันน่าบวก None หน่ of อย those wards เลิก were กินโง่กันวะกูกำลังหาว shove เลย these waves in, put a lot of pressure down onto Branson เหี้ยกูเห็น Sales, ฟิโอ making ล่า them แจ็ค have ก็ไม่ to ไม่ extend เห็นกันเลย this fog of war, and eventually they'll start แม่ง getting ตีกันเป็นปีอ่ะ off right now. Excuse me. Yep, plates are just about to drop. There they go. Robo gets away from the top side. He's still down a little bit of farm compared to his opponent. Of course, once that coal cashes in, he'll be feeling slightly better about it. Divine Sunderer already completed here for Lakai, so he's on a much better power spike. Yeah, much stronger right now. But I would say for Robo, not doing too bad when it was around that 30 CS lead. He was catching that wave. Has โอ้โห seemingly วิฟิโอล่า stabilized แม่ง around 2 ที 20 เกือบ since ค then รึ่ง and หลอ has ด been โอ้ able โห to หมด go หลอดเลยสัตว์ toe-to-toe. We'll see. ไม่ใช่เกือบครึ่งหลอดนะหมดหลอดเลย Go for another ไอ้ one. เชมพังว่ะไอ้เหี้ยม้าออกตัดทีชิ้นแรก You can't go anywhere ออก now. ทำไมวะ Curse that one. My bad, Robo. ไอ้เหี้ยทีมตรงข้าม Sorry, Right. Loud fans. ไอ้เหี้ย That ทีม was ตรงข้าม a, แม่งไม่มีตัว trade คิว there. เลย Kai getting a ฟิโอ lot ล่า of ฟิโอล่า control up in the top ไอ้ side. เหี้ยแล้วม้ามันตีฟิโอล่าไม่เกมเนี้ยมันไปเจอฟิโอล่าสักครั้งไงม้า Yeah, getting some vision control down. มึงออกมาทำไม They have a lot of vision in ก็ that มัน boss side, เหี้ but ย they don't see คือมึ anyone. ง So ก็ I think ปล่อย he ให้ knows ตัวที่ that มันเจอออกไป people are starting to ดิ make this ให้แจ็คออกเองไม่งั้นมันก็เทรด Also ไม่ช want นะ to หรอ point out ก for Croc, he's got the แล้วม้าออกดาเมจมันหายนะ item. For the Hecarim game that we แก๊ง saw ก็ไม่ ถ้า แก๊ง เลยบ้องเลยบ้อง previously กด with ยา Mad ขึ้นมา Lions, รอด one thing that I want to talk about is the fact that when I went on Right. socials, Yeah, a lot of people Bukan were kacang very kan. critical of the very tanky Sunderer,
build. I saw คือ Dom วาย talking อ่ะ about เข้า it, ใจได้ throwing ไหม some flame towards that ไอ้ที่ build วายมัน because ต้องออก you ตัด need คิว to ชิ้นแรก have เพราะมันเป็น plenty ตัว of ละคร damage ล็ on อก this ดาวน์ champion มันต้อง to การ be ที่จะ that สร้าง backline ตัด diving คิวให้กับ threat. ตัวละคร And ที่มัน Chem เลือก Pug's ที่จะล็อก Chainsword is แต่ม้ามัน 160% ไม่ใช่ gold efficient without the Grievous ม้ามันต้องการ moves ความ being อึด applied to it. That means ที่มันออก this ที่อะไร 2800 gold item essentially is worth about 3200 gold's worth of stats. It's like an ตี extra ไม่โด kill น for free.
It's one of the most built. Oh, we see a potential dive here. We'll follow up on this in a second potentially. แล้วมูถืออันตีอยู่ All right. Loud's really trying to force this one here, bringing a lot of bodies up top, crashing another wave in, but Beyond is ready to respond with the same amount of men. However, the big difference here, Wacko still in the bottom lane, pushing towards the tier 2. แต่ว่าด้านล่างวากุมันดันอยู่นะมันได้ป้อม2เลยเนี่ย River yet again, so it's going to be Loud เฮ้ย with the Herald. แรก Yeah, ลิฟ Beyond กับ that, I ป้อม can 2 respect this a little bit, knowing that you can just get some gold ได้ directly ลิฟต์ได้หลายป้อมเลย Wacko working ไอ้ down เหี้ย on that bot ได้ lane. โอ้ ให้มันได้ป้อมแรกก่อน To the top side, you say, okay, fair enough. You now have อ๋อ no นี่ไงเนี่ย TPs ได้ลิฟต์ available มัน for the side of ยาวถึงป้อม Loud. ใน We're going to have 2 for Beyond. So in the next couple minutes here, after the dragon fight that will probably happen in 1 minute, you will have this kind of 1-3-1 opportunity to make side lane plays with your teleport advantage for the side of Beyond. Actually play to your comp strengths. It's not really ใส่ the บาทมา 5v5 เกิด you want. มา It's เกม about เพิ่ง trying to เริ่ม find เอง the เลย pickoffs นี่ and side lanes. And I mean, when you think about second Herald, one of the most valuable things you can get with a second Herald is a tier 2 side lane turret because they're worth so much money. Well, Mark, ขอบ Wacko คุ just ณ got a LL tier 2 ผม side lane turret ได้ and ใส่ it's บาท worth ครั้ง so แรก much ในรอบ money. กี่ปี So ก็ I ไม่ call รู้ that a pretty good trade. Yeah, and the fact that Say Loud bad, doesn't have Loud any of the can't outer game. down quite yet. 2 in ไม่รู้ the ทำอะไร pocket. ใส่บาท Yeah, ไม่มี blowing that gold ที่ lead ส่วน up กุ to ศลให้ 2,000. กับทีม We'll แข่ง have to see. It does feel like for Loud, it's about these kind of big team fights. I think they wanted Beyond to contest them at that second Herald, and Beyond was very, heads up saying, nope, we're not going to do that. But here they are grouping up now for this dragon, spawning in 20 seconds. They still don't have the mythic completed onto Minji quite yet. I wonder if he's going to try and get some gold, get the recall, and just TP back in, or if they're just going to sack this objective. They theoretically can. There's no need. They need to fight this dragon to Game themselves. key. Alrighty, Loud. Power. Let's see how it's Power going down. game. The Herald Yeah, summoned yeah, up. yeah. It will take this แต่ turret ตอน for นี้ไม่ free. ได้เติม Guaranteed. ไม่มีเวลาเล่นทำงานกันเองเนี่ย Charge. หมดเวลาชีวิต Goodbye. Good night. Now, Maybe it's not that Lin- Drake Lin de spawning Valo. here in a second. Loud is really trying to force this Herald up just a little bit further. Get the second charge. TP ใคร playing สารรวย by นะ Minji. He's sitting in the brush. ไอ I เทม don't เยอะ think that they saw him there, but the Azir turret giving them some protection from the backside. Yup, this is the important part about Azir. He can make these little forward operating bases, allow the rest allowed to play around it so they cannot fall victim to the pincer attack. And now they move back as a 5-man squad. Minji has to give up that pincer position because he just cannot afford to be found by the 5 stack. เข้าประตูไปทำอะไรวะ That play from Loud. เข้าประตูไปทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ยแม่งอออินเลยเรียบร้อย Grouped up for this dragon fight that we see. The hex gates coming in. Okay, 3-0 Lakai went นี่ไง all เข้าประตู the way ทำอะไร to the other end. Now they're gonna go in. แล้วโออยู่ไหนวะไม่ขึ้นเหรอ Chance, but they missed the Seraphine แต่ ulti. ใครสะ Beyond ดูใคร ready สะ to ยิง go. ก่อน There comes a big Azir ulti ใครสะ showing ใครสะ multiple เกมหมด targets, but ใครสะ Lakai's เกมหมด gonna เลย get ค it. รับ Staying alive. Dashes back over the wall and Robo โอ้ takes it my down. god Keep ไอ้ it เหี้ย going. เราก็บวก He's โง่ gone. เกินมึงก็บวกตรงเกิน Crush them มึงเอาตัว all. เดียวก็บอกดิ Beyond has aced Loud here in about โอ้โห 1, นี่ไง 2, ง่วงมากเหรอ 3, 4, ตื่น 5, เลย 6, 8. There we go. Beyond game and ใครทายิง popping off. ยิ It ง looked like ยิง such ยับ a อะ close fight there, but ไม่ I ดู think ถู you กเขาไง called it out. The critical big AoE heal coming in from the Kai. He goes down, but he provides his team all this protection to continue deep guessing through that fight. ต้อง After เข้าวาร์ป Kill's ให้ had a เข้าวาร์ป monster. โชว์ This looked really เนี่ยคือ intense มัน at ควรจะ first. เอาตัวเดียวกันเว้ย Yeah, this ทุกคนต้องบอก looks เอ้ย funny. เอาห Finally นึ่งตัวแล้วก็ถอย as Loud collapses แต่แม่ง on ปิดไม่ได้ your ทุกตัว Amumu here, and ก็ this อ kind ย่าง of ว่าเลยนะ 5v5 คือ group up ดา is เมจมันไม่ exactly มี what อ่ะ they ทีม want แม่ง to เป็น do ไฟเตอ for ร์สอง Seraphine, ตัว but that สวยเลย ultimate แต่ missing ก็ by Brand absolutely cost them this fight. If he had it มัน here หัก after they've หัก committed, ASEAN ไม่ or ได้ you แรง hold it for more zone control, they can't really jump ใช่ on หมาย top ถึ of ง you. มัน But once that's down, Lakai มัน lives ขัด for ส so วยอะ long, แต่ก็ไม่ makes มีอะไร Robo flash the wall to try and finish him ไม่ off. ได้แรง And ไง during มัน that แค่ย time, ก Wacko's กัน untouched the entire time, just ripping through them on this extremely farmed and fed Kaiser, where they were just funneling him gold over and over again. He's โอ้แล้ able วแม่ to ง carry อู้ this ฟู่ fight. จัดเลย So อ่ะไคซ่า Beyond already had a lead. 3-0-4 Mark. How crushing ระเบิด is เว this ลา for Loud to get ace there? Because I feel เห็น like ของ now ใส่ตัว Beyond วอ is ร์ม loving the เปิด current ไอเทม game state. They're feeling really good. Yeah. One, you just got a huge influx of gold. You're going to be able to complete a bunch of items. Two, you're now Super on Sun Soul. Kiwana. Feels great. You're also able to have a lot of side lane control, which your team comp obviously wants to do. Divide and conquer. The fact that you just จ want to ริงๆก็ไม่อยากออกหรอกนะ I แต่กลัว won't ให้ say คลิม it's มัน doomed เขินมา though. เลย When we were talking about the Fnatic เอา EG มาให้มัน game ได้ and ใช้ you were ได้ like, how did they come back? เชื่อ And I ไม่ was ออก like, กับยิว Bill. ว่ะที่บอกไอเทมยิว I will เท่าไหร่ say นะ Loud does have an opportunity เดี๋ยว to มัน start จะ playing เสีย these ใจ 5v5s เดี๋ยวแม่ง better. เสี You ย saw ใจ the one at Rift เกม Herald แม่ง when ง่าย Brand hit เกิน that two-man charm. How that could just win the fight right away. There, I think if he has it up, they can still win this. The goal lead isn't totally doomed. เอาพี่ quite ดิกไว้ yet. แล้วหรือเป It's ล่า still only about เดี๋ยว 3,000 เซจูมันต้อง despite อ่อน a lot of นี้ the เรา other advantages ออก that แต่ they ฮิว have. มาแต่จ They ริง get ๆ a แต่ big ฮิวมัน influx ก็ of ไม่น่า gold ใช่ from กับ those วอมอก turrets ปะ right คือวอมอก before มันเด้ง which ตอน I ไม่ think โดน has ดา helped เมจ make that not เอ้ย as มัน bad of a มี team จิน fight. เลือด So ส่วนตัว they ด้ว can ย still win from here, but they really need to win this มัน next ให้ round.
สแตทรีเจนเลือด Alrighty, เพิ่ม all eyes 100% will be on loud to stop that soul. Hex Tech soul. Really scary even compared to the other ones. ไอ้ It's เด้ง a เรื่อง bit of a ในไฟ nightmare to แรง have เหร to อ deal with ไอ้ the คือกูไม่ power of รู้ the AoE, ไม่แรง the power of the กู slow พูดให้มันดู as ดี well.
Loud, I'm just looking กู at ไม่ them เคย to รู้สึ see ก if ว่า they มัน can มี find the ผลปลุก engage they want. They've got the น้อย heck ใคร ก สา ว่า มมันยิง the ไม่ Nautilus แรงมาก lock down one of these value targets. Minji goes in, gets stunned up. แล้วหนู Robo เป็น stays เหี้ย on. อะไรมา Robo stays on. เนี่ยมึงดูดิ Nobody else on the ข้างหน้า side of มี the เซ mountain จู does the same กับ amount of ฟิโอล่า pressure. Minji barely ที getting มลาว away, แม่งทำดาเมจ and ใส่เซ Robo จูกับ dies. ฟิโอล่า Now ชาติไหน Lucia's ตาย taken up. They get the stun on the Croc as he barely gets himself out. เซจู Another เลือดโน stun มาก comes ครับ from จังหวะ Seth นี้ Wadi. อีก10 Seo's นาที under เลือดไม่ pressure. เต็มแล้ว It's 1-0 for Beyond. Yeah, Robo getting Oh, split fromผม his กด team there. คอมเมนต์ใครวะ Initially, it looked like Minji โทษ got ที choked นะ out, so you can understand the ผมกดคอมเมนต์ mindset ไป of wanting to punish him when he gets slow, but just no one ไอ้ else ซัน there to help ดู out. สิ เรื่องกดผิด Is คือมัน one ต้องก kill ด back ให้เลือก over ระหว่าง for Robo. เปิดคอมเมนต์กับซ่อนกูเสร็จ Alrighty, กดซ่อน alrighty, alrighty. 3,000 gold lead, 3 เอ้ย Drake ลิง lead. มาใหม่ได้นะ Beyond looking good. โทษ Let's take another look at how กด this ผิด fight went down because it was a little sketchy here at the start. Yeah, you're getting the kind of 5v5 mid, trying to get some priority, especially for Beyond wanting to drop มัน that กด outer คิว turret คน there. เดียว You see Minji ตายเลย went in, got แจ็ค chunked out, but then able to แค่ land ทางกดคิวอย่าง multiple เดียว routes, multiple CC. ไอ้แท็ก Wagner ข้างบนที่มัน joined in the ขึ้นมา backside. นั่น Here we go. นั่นคืออะไรวะ Loud. ไอ้ 0.5 Very 0.3 nice. Loud's gonna look for Minji ระยะเวลา here. ในการทีม Lucian ไฟท์เหรอ just jumps right on back in. Croc is not feeling so great about this one. Gets stunned up. หรอ Makai coming เป็น in. ซีซีหรือ See เปล่า if there's anything else to be found Nah, here. man, Sawadi man, stunned, man, finds man. Seos. The Nautilus is down. Minji goes on a killing spree. I'll And find Loud, I Jude don't know what Minji, that yeah. was, but it wasn't the right call. Loud feeling like they're getting a little bit desperate here to get some plays going their way. ใช่ใช่นะ Overextending เข้า for ไฟ Minji แบ in บ the ระยะเว previous ลา fight, ที่ then ได้ again ทำดาเม here, จ trying to make a play happen in the top side and Beyond, having the โอ้ tools ละ to เอียด punish จัด them เลย now. ท Croc is low. He's going to Ui, try là healingทัน him ไหม off เนี่ this ย jungle camp before ไม่ collapsing ทัน on เหรอ this วะ Baron. All Mình right, thà thì Loud, mình you lo gotta mà- stop lo him mà here. tha. This is a massive advantage if Ui, Beyond are able to yeah. grab Kino's coming Jack around on the mình lấy ví dụ flank. này, The kìa. Amumu looking for the angle. Husha Ui. goes for the engage. Robo Cuốn tỉ just kìa. dead Tại instantly. To know Ui, it's now the next cuốn target. lại. A nice Cuốn riposte lại. on the shuffle. As Kino? Kino เกีย continues ร์เลย trying ม to อง get แรง away. มากเมื่อ Kino กี้มึ can งเห็ still น come ว่าโดด off. ใส่ Flash bandage ที toss เดียว to the หาย wall. Triple kill to 66 Minji. LeBlanc เกิด A มากเลย massacre for Beyond. 6-0-6 on Yeah. this LeBlanc. He's absolutely popping off, and with that play, that he'll secure his team. The Baron buff. Beyond have grabbed control of this game and not let Oh. go. เอ้ยผมบอกถึง Dominating สักทีเซรา Loud ฟิน so แครี่ far. ตาแรกมันชนะ There's นะ it back alive. แมตต์ไลอ Oh อนเล่ no, นน่ะ Croc. Oh no. Minji goes godlike. Enemy jungler is Oh, down. The fuck. chance of losing the Baron is now completely gone. Lucia with no บา smite. ลอนพาวเวอร์เพลย์ Could have been a บายเวด potential บู worry, but not any longer. Seos even having to flash You away win. to avoid another death. Yeah, with that Baron going down, Beyond now will have complete control over this game. We talk about the 1-3-1 that they have available. It's incredible. Baron is incredible on teams like this because you can use all 3 lanes buffed up at the ทุก same คนไปนอน time กันหมดแล้วห potentially. รือเปล่าวะ Not ตอ a น ton นี้ of กี่โมง teleports for 7 โม Beyond, ง so maybe เช้า they เลย don't เหรอ split the map up too much, but here you see Đang justดึก a really over-eager Dạ, jump 77 onto คนแล้ว Minji ตอน again. แรก I ยั feel ง like they want to lock ตอน this แรก one สุด down, 140 but it's so difficult. And Croc is put ตอน to เปิดไลฟ์อะ pretty much dead before the rest of Beyond even show Nah, up. bên non Lucia cái does a really good job landing the W through multiple members of Loud and making sure to get the stun onto Croc, making sure that this chase down sequence can actually come through here for the rest of Beyond to find these kills. And Minji, the one they initially tried to jump on, gets the triple kill. Honestly, Minji just, I don't know what Ừ, Croc hai is người doing, không man, làm going gì for a vậy? LeBlanc Không like được. that. But here's the แค่มี re-engage. สตันจากเซ Robo ตู just มาแล้วก็เลยบ้องทิมเลย See ya. QQR Yep, that's Jackson team Hey, fights when you're far QR behind. I mean, he does have the frozen part done, but it's not going to provide too much savior for you when เอ้ย you โซ have โซดากอน Oh, อ่า boy. ปล่อย nothing to see there. Yep, Sia no Balon, big deal. Sia Just the enemy Soul. mid laner being forced back Sia to Ban base bên with ngoài no này. teleport as the Drake Soul Sia spawns Bin. and is secured Sia by Bin. Beyond Gaming. All right, just in case there's Yeah, access, this nice game ball. feels pretty Beyond. dead now for Beyond Gaming. Grabbing Soul Yeah. Point, they have decent Mấy nạp options thích to quá. rocket. LeBlanc can always go in and just Q มัน someone. You can มัน also ไม่มี have ทรงเลย the อ่ะ W's คือ from กูถามจริงเหรอ Price เซ that รา you ฟิน can แค อันนี้ รี่ And you เอ can อ see เซราฟิน with แค that รี่จะเป็น chunk, พี it's กี้อะไร so ได้ hard วะ to try and defend these turrets. This one's dropping right now. You still have the top outer up as well, but we'll see how much Beyond want to focus that, or if they just want to keep going down mid. All right, Mark, earlier on in this game, you were talking to me about how there's still hope. It's not doomed. Where's the doomsday clock at right about now for Loud? Bom It's tẹt, at midnight. I slow think I keep. hear it stroked right now. It's going off about how Game, there's game, very game. little chance for Loud to come back in. If you คุณ mess up a เอา dive มา and ปน you กัน get ได้ a ไง big เดี๋ยวคนเข้า Seraphine ใจผิด charm into a big scoop or Không something like that, được. that's probably the only angle Loud have because now Beyond can just Còn group đi up hiện as đi 5 lên and á. brute ผ force ม down ดี these แล้วก็ turrets. เฮียนี่ Yeah, เกม Jax เดียวกั is น doing the solo Còn đi queue chơi tôi split này. push while you're losing your inhibitor. He just tries to get
something back. อะไรวะ They'll go คีริ after the tier ตัว 2 ใหม่ there, maybe at least be able to claim one of those objective bounties. หยาน But they know they can't อะไร do anything about the mid lane because they're dying anyway. They เลน have to give that up. ไม่ใช่ But Robo's got no ไม่ใช่ mana. He ด้วย doesn't have the ability ตำ to แหน่ง just ไหนเอางี้ดี serve กว่า down this ไม่รู้ turret. ตำแหน่งเลย So ผมไม่เคย sorry, เห็นตัวนั้น Beyond's มา not ก่อน going to เล let him ย have ในชีวิตกู anything. น่าจะเป็นตัว Yeah, เลือก I like the call ultimately from Loud there. You know, you're like, all right, well, Wow. we're not going to Shoot stop that them at from A. diving
threatening us with the Sejuani and Amumu anyway, so just split Robo out, try and get some more gold onto him because honestly, you're just trying to weather the storm and not lose the game during this Baron. This will force Beyond most likely to win one more major team fight. ฟิโอลาได้เนี่ยฟิโอลาได้ไฮด้าดันเลนสบาย Elder. So that is probably the angle for Loud, trying to get one more of these big wombo combo team fights where you can somehow blow them up. There's not a ton of defensive options built for like Minji, for example. Sometimes you see people go, oh, I'll get Banshee's Veil or something, just make sure I don't throw my lead. He's saying, I'm building the book. All right. I've got the 5-hole play. All right, look, is the defensive option because it's daring them to keep trying to kill him, which has just sucked as a decision in this game for Loud. Every time Croc goes in looking for Minji, bad things happen for Loud. So he's building the book that dares you to come towards him and look, yeah, guys, come get the cages off me now. I don't think he's going to be giving these up. Minji has looked incredible so far, showing that they are to be feared in this group. A lot of people were talking about Group A. They knew he was there. Tenones walked up to try to stab him with a soldier and lost 3/4 HP. Yeah, it feels pretty bad. Like I was saying, Beyond is slept on a little bit in this group. It felt like people saying 2-horse race, Fnatic and EG, who's going to get first. Some people were putting respect on Beyond's name, but I don't think ไอ้เหี้ยลืมจริงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพอกูเห็นกูยังไม่พูดเลย น่าจะลืมจริง จังหวะนี้ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วฟิโอลาดันด้านล่างอยู่ด้านบนนี้เสียป้อมที่2ลงไป Instantly kill that Hecarim. This is what บ้าน I'm นะ talking พี่วาย about จี when อยาก you're เรีย a กจบเกม train เต็ม tank. ทีแล้วเงิน First ห่าง is กัน your 1,000,000 โก mortal enemy. Yeah, they just go over him. You could see ด้า Loud น was ล่าง not ก็เตะ prepared กั for น that อยู่ amount of damage ก to ด come กระ out. โดด I was สาย not มา prepared เปิ for ด it. I ทาง was ด้าน trying to do ข my อง monologue อะไร and วะ I was trying ฟิ to โอ do ลา that. ชื่ออะไร They're วะ off like, no, we gotta get อะ more ไร kills. ชาเลนจ์แก All ชา right, เลนจ์ Robo gets the stun onto Lakai there, doing all right with it. They immediately respond by bringing more players down from Beyond, but Loud has their guys reinforcing as well, so nothing more going to happen to the bottom lane. Beyond backs away. Mark, we've got about 90 seconds until Baron spawns. I would expect Beyond to head back to base, shop up, ไม่จบเกมวะ full wards, make any purchases, and set up รอ around อะไรวะโอ้ยรอมานานแล้วเพื่อนยื้อเกมหน่อยเว้ยอยากเล่นนานๆไอ้เหี้ยรอคู่ก่อนหน้านี้แม่งดีเลย์สัตว์ Even after this, he'll probably just run back down bot lane, keep pressure up so that if Loud decides to contest the Baron, he will potentially be getting an inhibitor. Maybe he's going to get a สไตล์ไต้หวัน ต้องสวยหรือเปล่าเวลาบาลอน they'll have แจ็ค all the โคตรกระสอบ pressure ทราย on ไอ้ this เหี้ย side. แจ็ค No ออก wards on the พอเซน map ฮาร์ด at คิดดูเลย all. รับ The ตี only ข ones นาดไหน they do อะ have are in the dragon pit, สอง which is the wrong คือ side of the map มา right โด now. น Yep, unfortunately, that is not the place to เรี be. ยบร้อยโอ้เรียบร้อย Beyond the trap, and they have Minji โอ้โห in the นี่ rush ขนาดว่า this ฟิโอ time ล่า as แม่ง well. ยังไม่ทันเข้าไฟเลย Jones, oh, he's already gone, isn't he? It's chicken for dinner, and Hoosh is eating good. Brance dies next. แล้วคือ Goodbye to Seos. Do they even คือ need the Baron Mark? I ฝั่ง think they're just BYG gonna แม่ง walk บอ it สแม down. ปทุก No, ตัว the เลย game is over with that. They got super creeps to escort in. They find that pick off, Oh, and then and Mumu Wacko Tony, taking the Cafe ultimate Ju. into the middle of 4 people, knowing that there's no way they're going to be able to finish him off. โอ้ Three โหซอย players, ซอยซอย including ซ one อย of the อ่ะ two เรียบ meatballs, ร้อย have not died จบเก on ม Beyond Gaming. กูนั่งดูอะไร Croc's เนี่ย gonna try to stand and fight. Robo's บอก already เขาไม่แรงอะไร dead. เฮ้ย There it is. There's แรง the เลย ace. 21 เฮ้ย to แจ็คเกอร์ 3. Not even 30 minutes into the game. Beyond will smash Loud. Absolute domination out of the PCS number 2 seed. People were wondering whereขาด is ยิ่งกว่า this Fnatic region strength at, and so far they're looking ใครสระแม่งแดนไปกลางวงตีนยังไม่ตายเลย sweat a little bit after watching that previous ถ้า game ถึง as มันก็ well. ดูแบบว่า That was nice ได้ from นิดนึง Beyond. I love the fact มันได้คิวแรก they were ready to คือไอ้ answer ใครสระดู what ยิงไม่ Loud เข้า threw อะ down. Loud เรา first เอง makes ก็ the jab.